Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Isedona jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedona jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak pertangan na lidang dohot na yasmaroha. Haleluya. Mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami saliling nililing na asini rohamdo na mga ramoti hami siyan na sailaon rasi rasa nuaeng jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii gabe hanguluan nami saya si maroham say buhay marohanami jalaleho todim na badiay asa huatu si hami sude panugunogum doho pabahenanmu na balgay payan mahatam di bagasan rohanami asa mardami jalasonang hami jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangi homma patik ni debata siap patik
palimahos saha tu pasapuluhon songonom madidok. Patik palimahon, iko pasangapomu donatorasmu asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah de Batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatindakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido patik ni debata. Tapangido magogos ya Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Tatopo ti marusata diadopan ni debata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami. Hujo hami dogwar muna badiai, ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roh hamahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami, sepatoktong madihami roha hamalateot tuho, otod di perbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian dinasa asi ni roha, unang tulak hami. Tangihon mahami ho ale debata ama dotod di perbadia. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Aidang adong ibarni ay salihud do pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagepipitor dibahen ni basa-basa marhitis yan asi ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigima hatani debata turpuk epistelta di bagasan mingguon imananienet siasada Samuel bidudua mamuka sianayat sada roh saha di 10 sada Samuel bidudua ayat sada saha roh di 10
tajaha ma marsikat soring ano diayat na parpudi rap mahita mandok songonom mahata ni debata hata puji-pujian ni si Hanna dungi martangi ang masihanna nin nama marolo-polo marohaku mida Jehoba tibuldo taduku di bagasan Jehoba nahirtap situtudo pamangaku dopa akka musuku ubahen nalas rohaku di pangurupi ommi unak sedek dati hamu manenga-nengahon hagijangon unang ruar hata jukat siam pamangan muna ay Jehoba debatado na puna akka parbinotoan jala ibana dumasing akka pambahenan akka nalobian nasailaon laho do macari si panganon jala akka naraparhian marlangge-langge pola tubuhan anak pitu nahol hian jala merus buti si torop anak hian Jehoba do na mabahe pogos doho mabahen mamora ibana do paijurhon laos ibana patibulhon muse Saya narabotanna do pak ni akka na ni asianna alai saya na paredeponna do di bagasan ha holomon yang go akka parjati ay dada di bahen ni hagogon sendiri marhuaso bawa saya na tuduk do bahenon ni Jehoba hala akka na mangalo ibana makuling ronggurna di banua gijang di atas nasida Jehoba manguhum akka ujun ni tanoon sugut jala lehonon na hamuliao tu rajana jala patibulon na sugut tadung ni Mesiasna ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni dibata jala naupiopsa amen.
tidak kumaha porsiautai, so nani tidak kon di dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian siatot di perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banuatoru dong ditanom, na mula mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai, pargogo na suhatu dosani, disima ibana, paimamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoruan na sorasuda. Amin.
Majelis Jemaat mengucapkan selamat menjadi jemaat baru. Tuhan memberkati. Bagi keluarga yang hadir kami persilakan untuk berdiri. Terima kasih. Warta selanjutnya, peresmian HKBP Resort Purwokerto dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Warta selanjutnya, PA Ina Priskila dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Warta selanjutnya, undangan rapat panitia hari-hari besar gerejawi pada hari Rabu 20 November 2024 pukul 19 WIB bertempat di Sopogodang HKBP Yogyakarta. Akan dilaksanakan rapat panitia hari-hari besar gerejawi. Topik persiapan Natal, seksi-seksi dan lain-lainnya, serta warna sari. Diundang seluruh panitia hari-hari besar gerejawi, panitia koordinator Sintua wilayah, dan BPH panitia Natal seksi-seksi, yaitu Sekolah Minggu, Remaja dan Aposo Bulung, dan Gabungan Ama Perempuan Lansia untuk menghadiri rapat yang dimaksud. Warta selanjutnya, ibadah pertanggiangan penutupan. Mengingat bahwa pada hari Minggu 24 November 2024 adalah akhir tahun kalender gerejawi atau ujung tahun Parhuriawan, maka penutupan pertanggiangan gabungan wilayah, seksi dan kategorial dilaksanakan pada hari Kamis 21 November 2024 pukul 19 WIB bertempat di Gereja HKBP Yogyakarta. Majelis Jemaat, Jemaat Wilayah, Seksi, Kategorial, Ama Ina, Pemuda, Remaja, dan seluruh jemaat diundang untuk menghadiri pertanggiangan tersebut dan dihimbau kepada pengumuman KOR untuk mengumandangkan puji-pujian. Warta selanjutnya, himbauan pengumuman KOR dan paduan suara dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Warta selanjutnya, perbaikan jalan menuju gereja HKBP dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Warta selanjutnya, jadwal ibadah Minggu, Advent dan Natal serta Tahun Baru, pemutahiran data jemaat, pelihan tahunan jemaat, tok-tok ripe pembangunan, panitia pembangunan dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Warta selanjutnya, laporan hasil pesta Gotilon. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan, seluruh rangkaian pesta Gotilon telah berjalan dengan baik dan panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Yogyakarta dan pemerhati yang telah memberikan dukungan doa dan dana. Demikian laporan panitia hasil pesta Gotilon tanggal 3 November 2024 sebagaimana yang tertulis. Warta selanjutnya, donasi pengadaan sound system, penerimaan pelayan guru sekolah minggu dan pendamping remaja, tim multimedia dan operator sound dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhaladu HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 17 sampai 23 November 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun. Mazmur 91 ayat 11. Sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Warta selanjutnya, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Marilah kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit sebanyak 3 orang dan dirawat di rumah dalam masa pemulihan sebanyak 7 orang. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Warta selanjutnya, pokok-pokok doa syafaat, kebersihan dan fasilitas umum, persembahan bunga altar, kegiatan pelayanan di pergodongan gereja,
serta Warta Keuangan dari tanggal 9 sampai 15 November 2024 dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Songonima tikting di hita sadarion, Shalom.
dameni di batana sumulung sian saluhut naroha imana mangramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hamuna damang dainang haha anggi pinaribot barita nauli di minggu tasadarion iman dan yenet sian Matius bidu 24 ayat sia sahatu ayat 14. Matius 24 ayat sia sahatu ayat 14. Hujahama tutonga-tongata tapayu tihut ma hatana songonon. Dungi pasahaton namahamu tu hapor suhon pola pusaon nadohamu gabi hosoman ni bangso saluhu nahamu ala goarhu jadi torob matargasip ditiki gabi masih jehea jala masih hoso mama dungi hehema lan padurirang pargagap mangaliduhon torop jolma jadi ala nalam rarat naso uhum lam tunggalina ma haholongan ni roha di jolma godangan alai nama nahan rodi ujung ido paluaonna laos barita honot todo barita naulion taringo tu harajauni dilihat portibion laho maka tidak kosa tu saluhut na bangso dung pei asaro ujungna ido sahana hamu amanami inanami molo di minggu sadarion ditotopon huriatta imasadat partikian laho merenungkan kembali ala di hari minggu amanginang ima ujung tahun parhuriaun disima bilanganna juhononna pigama ruas ni huria nong jumolo madapot tuhani di minggu sadariona manginang di leodo partikiatta di paingo dohita asa lam tahilalahon mulu pe manginang gudang akka hapor suhon gudang akka parukilon, gudang akka nama kosomi, gudang akka halak nama si jehean, dohot masih hosoman. Alai satu tikion di paluas dope hita manahan. Amin. Hudok majul di tamanginam. Operasi mabulu kakama noain ruas ni huriata. Juk Jakarta on. Sudi di hita manang agudok majolo adong dosa kita na yesen na marsi osoman adong tangadong ate sedong go nagitik ate nagotil itu roha uludo pilti ni hata bui mabek kita masih osoman hidupan do akau putta sebenarnya pilti ni hasapi do tabu bigion anggo pilti ni hata posido kan iya pilti ni hasapi do inang amang tabu begion alem pilti ni hata bodo mal tubuh akka hosom bodo pa tubuh akka persoalan bodo masih jehean alai natahamulateo satu tikion kita dimenangkan walaupun mungkin pada saat kita diperhadapkan dengan pembulian nama si jehean alai saya dan naik ingotota di topik di minggu tasadarion saya tetap bertahan menjadi orang Kristen sudi mahamun wae
Hita amang inang. Pasti udah sugur roh mulai mengide ibate. Hujami dui. Ade. Nang pemikir hamu tiba si patah ulu roh ibu di be pihatak mu liba. Ada ini kamu latih hudi. Ada mama keliba, ada makata iba. Kan itu. Boleh dopak dongan tudel. Alo. Bodoh rapak mekeliba. Alai dia kelni. Hita mama boto kel mune yete. Hita mama boto parhata-hata tayo. Uru lamot hatani bigu risi-risi hatani jol memang awo ni nang itu sian daina karwa ikos dulu matani orbo. Aku boto berkamuflase rotehe. Itu berdua muka atau waduh sih. Berdua muka, ada orang berdua rupa. Bermuka dua, mak mulai hati mak, ipaturihamu. Lapatanna, sudi du noeng hamanginang dia tonga-tongannya ke situasi. Nang di tonga-tongan di rumah tangga pe. 3 hari marasol hamu hamanginang, 1 tahun odoh amata. 3 hari. Lumayan. 3 hari mainang, dikecewa nak kamatok kamu. Baju jutu. Hendak berdiri di tikerong hepekku disakuki. Dokon. Sayang, ale di tiki sorong sakku hepeng disakunai. Adik melayang. Alai dia mau manginang di situ nang di bagasan di pamanat kita sangat di minggu sadarion. Kalaupun banyak pergumulan, banyak membuat kita mungkin terjatuh dalam keadaan yang membuat kita stres. Emar macam ade. Adong go halak polusi boto. Itu kan? Ada orang tidak ngambil pusing, ya udah ngomong aja wes. Ngomong aja nang kini do. Nang kono. Nang kini man nang kono. Bakatanya mau disi, iya arti ini bahasa Jawa nion. Ngomong aja nang nang kini kan isodo. Ngawat sih, orang mau tahu hamuan. Ya, memang dunia ini begitu. Saat ini Bapak Ibu kita diperhadapkan dengan persoalan-persoalan atau pergumulan. Alai, donot taruh di bagasan Tuhan, urupiah, donganiam. Agar Tuhan itu semakin songot tangi yang misihan anak yang amanginang bisa ada Samueli, buasi penina. Nah seorang gutikina ijang gula si Hanne kan alai ulur si bata roi bangau kasih pinyakin gabi-gabian di mana HP si Hanna liling pay mahon hall ibana mandul ibana penderitaan seorang ibu, penderitaan seorang wanita itu digobar lagi dihubungkan. 1 Samuel itu bagaimana pergumulan Hanna yang begitu luar biasa. Bukan hanya beban mental, fisikisnya juga, hidupnya juga. Somal tu menang dihalak mate pindah uju ini nah. Setia bisa biate. Modus juga gabi-gabian, sada ina, sada tanda kutip. Siskuno tu. Soal ini orang di tongga-tongga nenek rupa misi Hanna di hati ayam manginang, tapi dia tetap teguh. Dok kodakingan di ayat sadai dungi martang yang masih Hanna. Nin nama marulup dorhaku mida jahuba. Olah mida jahuba do. Di hidup pinang amang ate. Mulu robi di hidup gue rejon marulup pita mengidei sih dong. Mengidei sih di dalam marulup tu gue rejon. Suku juham. Situ itu ya. Amin. Bah, waduh. Dan marulup pamu mengidei situ muna. Asih ya bu. Ero situ maragid dari son, naking eluja ko biar. Ini mana tur hato pa naik. Apa dengan? Eluja pasti. Marulupuluk, seluja manginang. Alain, buano hitan waing. Rotu garit jauh marulupuluk bida tur tajaha. Tajaha senganon. Pajupang dohok dongan. Unang roh pajupang dohok dongan gabi muriba. Dang roh mo kinak yang inang ate. Pajupang ini teh romber mingum sih uninam sih.
Iberum sing listik na songoni baga nam sing terus tabba mo ni rohana. Iku marulu-mulu dong. Walaupun mungkin amanginan sa minggon gudang akan masa tarubi. Mungkin amanginan gudang akan paru kilo na tarubi di magasan minggon. Alay mulu roh hita tadigi garejay. Iku marulu-mulu duit. Amin. Ido. Utang tinggal utang madisi. Perpudi mai tuan nami. Sudi di marutang. Ade. Sama orang warin col mape. Serong gua ka parutangan. Alai muhadoi kita menciptakan hidup kita ini. Robe kita juga rejon, roh kita merpung mamuji di mata. Holan na hohom. Marede be suru dang ulu marede. Saya beban ni pikiran nai. Hidup nai ya udah tak boto di minggu gudangon. Di Eropa manginang. Ya di mana tu rasong non inna. Tak dia tak kira pelau memang di internet domer. Sutung ke biro kamu numer mereka di hari mama tepat di daun. Terus du di jauh ni namun saya hidup berita inang amang buat anak-anak kami handphone inna tu sekolah dengan ibabe dan ibuan sudah diterapkan di Perancis di Italia naik akalan na asing ala hidup benar ugam simpil lagi berminggu behita handphone bebuan ngisi buku ende ngisi har warni Bibil ngisi New Testament do orang gue ya, dan buat kamu, perjanjian baru menawar bahasa Inggris dong kau. Perjanjian baru deh, new. Oh itu kamu new. Di nggak sudah sih. Apa yang di nana rekod itu kita, rekod terdapat di handphone. Itu memang ditiki. Harus ada kegiatan nih HKBP. Tablet nujulu. Bihi pakai merjamita memang ada orang teguran. Sampai nuai dang dipaluas HKBP depe handphone ibuan macam Habibil. Sebenarnya. Ya. Nah hidup mana bolo ibarat kamu tim diakonia saya hubud di Bibil huna medi. Asa itiru teh heo, ada sampai nuai dang itiru. Bibil ada Alkitab ubet na medi saya hubud we. Maksud merjamita sini asa biar kalau kau dete hen aku tim dia kunion naro ale horas majalah gebe naro aku rusi pata ale ahamai ate intermezzo mai asang giat alanya ahamangina sian hatani Tuhan itu hita borhat songo sihan anaknya ni di paru kilo ni bana alai di bagasa paru kilo nai di pamonang doi bana mana hat doi bana nak kita pe udah kau nanti hari biar jam itu ni saya pada temang atur ala cik rohani si wilayah X pide bana tu wilayah Z arang lo murah aku bagi di situ pide mau inna saham saya di situ 3 bulan mana 3 tahun pide mesti tu wilayah nasi lomo na nomor kuriai ai sudah cuy tainga mainang amang tidak mungkin semua orang bisa membuat kita sonang ate agar winat tapi si batadang binas sonang ate tak tiap hari ini meromolong DKI kan ibu tahu DKI di bawah ketiak ina jadi lapatan namanginang ada semua di tonga-tongannya ke pergumulan ini adong amanginang nama dua hita sianaka pergumulan nainata boru nira boru hasi boru Rusia genodo nong tamak ibanda berkeluarga Allah berjulu kan Allah satu ni hidup bandera cerita ni Indonesia aduh amang mulu saya biarin ngau saya dulu ma ini bapak ni saya runang hidup ina napa kala Indonesia mari kok napa hidup bandera na tua ya para berbeda pe arong kok do dinna tak binote daripada tu halak ada berbeda kan ini dulu perbedaan ngasahi nai hati udah sampai songoni jadi mulu mertokar pehamu nang gabe satu sugut hati pergumulan itu pasti ada Allah ibu haduh kita mangina unang murah-murah madok paulah kau pulangkan aku saja ke rumah mamaku nina ape akka paru kilona pulangkan saja aku ke rumah
mertuaku, ada mertuamu. Gudang nuaing rumah tangga, naso bertahap. Jadi harus cerita ni si mertuaku nahinan, mula mempersoal marona mata, mangodo inangon. Mula iban itu si manido, roma si puku nahinan, dia akan boleh hitakan guari do marganai, rori bapak hendak, tuluari dang marnaro, baru wahai dokon, mula ko boru ni raja doho, tang dia pini, mula ko boru, nunga huba jebu ho, ibu tamu do huba jebu, huba muli, aku dong bata kopi nggak mau, dari kami suruh emak, mare mena bibi ni kutu wakai naon, mena bibi inna, iri pudora mare mena bibi, tahu na poso mare mena bibi, keguguran. Itu bahasa halus nate. Makana mau lihat mak roi betujuk jol. Gudang dah saya botoh halakun narwaku. Gulu saya pindondok kan. Saya tu sih teh narwa. Kejawa kalakun narwa. Dapatan nama nginang di situ naik. Semuanya itu ada pergumulan dan perjalanan. Tapi bagaimana kita dimenangkan di dalam Kristus Yesus. Ujung ninggol itu nama nginang. Dan holat di tonga-tonga di Portibion. Ngajam 3. Hah? Harus mau dodok, betul-betul kamu nanti betul wandon peliliku. Amanginang, dakolan di gudang akah persuhun. Alai dong nakingan lam ngelima holongi. Ido lam ngelido holong muna tuhuria tahun. Anggaon. Ngelido holong di rohamna tuh gari tahun. Tahu, ido deh. Halo holap sebagian doni pudian sanksi dorong lam holong marohat tadi nama siha holongan. Saat ini krisis kasih itu semakin nyampak. Akan marah-maranggi pe ahana masa. Semakin jarak itu menjauh. Yuk naki ngamanginam tungalina mahaolong ni roh ni jolong magudangan. Nang arong pe Yesus, arong ko pinamar siya haolongan nate. Ada orang yang tulus hatinya, ada orang yang ikhlas. Unang holong-holong berpebuat. Unang uli leanon. Mulido atong ni nila minum kopi hamu terdohonon muna ma ay padita bajeta ni brujurin. Ala uli leanon. Taksong ni. Holong di rohai ikut nasihat bagus tu manginang. Jangan memandang siapa dia, siapa yang harus kita kasih itu harus kita bisa diwartakan, diberitakan. Tudongan nak kahalak. Tu isi do holong di rohai. Dakolat tu samargam. Dakolat tu hula-hulam. Dakolat tu todongmu. Tapi semua asa lembui inang lam rarat barita naulia te hidup banahe idokon orang bijak Cina mengatakan satu perbuatan lebih indah dari 1000 doa ya satu perbuatan lebih indah dari 1000 doa ikut praktek unot padon lapatan saya tatangyakun alai didikiro ibana mangalual itu hita dangadong bui tapa lubang rohana, tapa lubang pikiran. Kasih itu harus kita tunjukkan Bapak Ibu. Alah hidup dia mau manginang. Di tonga-tongan itu pukon. Asa lem tapahot holong ni rohat tete. Unang gebehera jamitan ni malpinasikan. Odok tuwina kami son. Bahasa mulu pare mani na di terminalan. Mulu dong-dongan na todong ngamanang aka ale-alena na rekod manang adong na kejadian di mana turmersiadu jihui were kami do na manginang di tiki di Kalimantan halak Flores halak Timur mula dong na masa di nasida di donganna toromar-romom do itu ke rumah sakit mengida sebelum dia senjur penjuru roh itulah kesatuan mereka buah batak soni do be
Soni do behita manginang. Hurang ngamate. Hurang be. Idu benda te binere ngati. Ibu kasih unang pungan dak. Ibai pungan di son, ibai pungan di sana. Kira nomor siadu malu kedua. Ya. Unang marong ruas ni hagabi sonete. Amin. Iko buhi ta padi mudi muton. Iko buhi ta pa jonkon. Me pesihapor di jujung ko. Uluna. Kita pe amanginang. Iko lam tadida hodo hita halap batak. Tetap marsada. Marsada do. Unang hola. Hah? Marsada ben hamu penyan. Iko marsada do tong amanginang di bagasa kolong. Unang pinarekelat dongan na di bagasa paru kilon. Taut to disi. Mate hokko disi nam se agu ya mang. Tang yang ngise man maingon. Ya. Bukan saat ini bukan kita butuh simpati lagi, tapi empati, petunjuk. Kasih itu harus kita tunjukkan. Adong pe arta minang, adong pe arta mamang, patuduh home, gabi dalamu, gabi pasu-pasu. Amin. Unang gabi manidus, iboto do manidus, iboto do pede. Unang situjang nagadap. Dang bui ditorong una minimal udang doho tiba majehon. Hidup kita ini Bapak Ibu harus menunjukkan bagaimana semakin dunia ini semakin penuh dengan kebencian, tapi gereja orang percaya harus semakin eksis untuk menunjukkan kasih. Ale unang songonon. Engat peditehe menunjukkan kasih di ba. Apa itu? Tu halak ibai kasih i, halak tunatan iba nang dihaholongan, ope salah do. Udang perjuli ba makaholongi halak, alai geleng iba nang dihaholongan. Perjulu ma tabangun kasih i, mengajari masih holongan i. Asal lembui halak manadda dohot makang duhon, lem tabba akana di pamonang di bagasan Kristusi. Halan itu dia mau mainang. Barita nauli ikut lem rarat ate. Idu mana itu naknya. Laos barita honok kudu barita nauli tuan taringot tu hara jauh ni. Tuliat portibion hitama. Tahunon ima jubileum ni seding HKBP. Maulur taingot doa manginang di bulan pitu nasal di suarahon HKBP do. Kamu adalah surat-surat Kristus. Kita adalah berita Injil Kristus. Nang di tonga-tonga ni pungua pe ate pungua nama pungua nina Priscilla ate arom se lansia inahanna arom se pungua di son napa so budung ya boado hita wadai gabe inganan barita nauli inganan hasahatan yakkan adengkan una mergusi pihamu ate aleta bangun ma komunikasi itu. Bagaimana kita membangun rasa di tongkat-tongkat ini. Pangujunani. Rohita mabuana kanauli na denggan. Rohita mabuana kalasi roha. Asa lemanahan. Hita dia puli dongan. Donga pe tarapul di tongkat-tongkat ya kahadata. Atong dihamu amanginang naimang. Saya totong tahanguluhon. Akka halak namanahani dihapur suhoni. Jaloon nido akka upana. Didok di pesalmen 126 ayat 51 ayat onomi idok do di hamu amanginang ucah hamatu hita pesalmen 120 onom ayat 51 ayat onom akana mariluilu laho manabur marulup ulup do sogut laho manggotil mardala-dala peibana hutangis pausung-usung boni sisa burhonoton rodo ibana sogut marulup-ulup mangusung akka tibalana nunga di parade di batatu hita ngulu nama noktongi di bagasan Kristusi alani tusima tatuju pangujunani rope amanginang alai tapangido mbak hatana todinai margogoyo kita asa manaha kita rodi ujungna amin martangya kita pinuji magoarmu
Allah totong do idahami Tuhan holong ni roham dohot pasu-pasumi nasa totong madongani mangaramoti hami di bagasan sadarion. Alai Tuhan sai pasu-pasuma pergugui hami anggiat manahak kami Tuhan dia dupen dia kepangujunan dia keparukilon nang nama sape waduh pihami di tonga-tongani hasyanganon pargugui hami Tuhan asa boy hami totong marulup-ulup pai maima padongani mudoh tolong ni rohami pasu-pasuma sudi ruas ni huriam nak kami namar pungu di bagasan minggu sadari ope sai jupang nami ma las ni roha dohot pangurupion nasihat tangami asa manahak kami rodi ujungna pakai ma hata pabahenan nang pangalahonami marbarita naudi tua kasadok nasum tumaddaho dohot halak na adong di lubung nami asa gabi pasu-pasu hami di tonga-tongani portibion di bagasan Yesus martangya kami tuho amin. Hurian itu hatang ayat persembahan mana pilih dihita di bagasan sadarion 52 Korintus 2 ayat 12 ay mulu adong rikot di roha halas sonot todo nadabot datung salpo sian nadabot tapuji tu hatta sian buke de nomor 700 sonot tolu ayat sada uhud papungu pelian. Jesus dengan milas roha jangan nanal di milas roha tiruanmu matatong dame nalong nai saleleng ngolu milas roha mas roha marungang kun Yesus mas roha marsinong kun Yesus las roha Jesus dengan milas roha Jesus ipangurut milas roha kota porseami dohon los ni rohami madongakun Jesus las roha madongan Jesus las roha marsinon ng mariho bitang pakirimoni mardongakun Jesus las roha mulu Jesus dongan milas roha jadon natong di milas roha tiruan mo matatong dami na ulong na isale
silas roa marsinanda Mario bintang pakirimoni mardongakan Yesus silas roa. Yesus dengan milas roha Yesus si pangurupin las roha Padhamos seami Lohot pasiruami Madongakon Yesus si las roha Las roha Las roha Madongakon Yesus si las roha Marsinonda mariho bintang pakirimoni mardongakan Yesus silas roha. Mulu Yesus dengan milas roha jangan naton di milas roha tiruon lumatong dabe na kalonay sa dereng lingon milas roha. Las roha marangatun Yesus silas roha marsinon ng maniho bintang pakirimoni mardongakan Yesus silas roha. Mulu Yesus dengan milas roha jagaon naton di milas roha tiruon lumatong dami ng ulongay Jonjong Mahita. leleng ingon milas roha. Las roha marangatun Yesus silas roha marsinon ng maniho bintang pakirimoni mardongakan Yesus silas roha. Tatang yakon ma pileton tu adobani di bata martang ya kita. Ali di bata manami na di banu gijang odo hararowan ni saluhut sileleho na dinggan dohot nasau di basa na mauliutus. Pasat tami mas ya na dilon mi tu hami pilihan nami tuho. Sejaloba gabina uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa hu parhasa kami pilihanon pati puluh na rajomu. Di tonga-tonga ni horiamdo di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti to dim. Asal lam hutadahami gudang ni sileon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banu gijang sa binarbali amago armu sa Roma harajaonmu sa saut malawan roham di banu tongonso na di banu gijang lehum matuham sadarun hauluan siya pari si sambaru sanami song panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugut tu pangujunan palu amahami sian pangago.
ulak mahmudi bagasat dame calo hamu pasu-pasu nasihan Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopa ko Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor rohoma damena tutodim. Dihamuna amanami inanami hurian itu hatta sia kami parhaladu huria HKBP Yogyakarta Pasahaton selamat hari Minggu di pasu-pasu hatta ma salum horas marihita. Por sea di Yesus tutup dengan